Ni ri kondzondiyani vavasati. Un'wana mabulandlela eka vunanga bya Xitsonga, Mbhazima Wilson Mathebula, loyi a tivekaka tani hi Marharaza eka swa vuyimbeleri, u velekiwile eka Mudavula hi ti 4 July 1947. A ri matevula ya vana va ntsevi va Risenga John Mathebula na Tsatsawani Mamayila Mathebula. Mbhazima Wilson Mathebula u xamberile exilungwini laha a nga tirha eka khampani ya Bull Brand Wesrand. Endzhaku ka sweswo u sungurile vuyimbeleri laha a ti vitana Marharaza. U kandziyisile single ya yena hi 1971 leyi nga ninginisa Vatsonga Machangani eAfrika-Dzonga. Ku suka kona u yisile vuyimbeleri bya yena emahlweni laha a nga hetelela a kandziyisile ti-albums ta khume. Marharaza u khulerile gondzo ra kahle ra vuyimbeleri bya Xitsonga eka vayimbeleri vo fana na General MD Shirinda, Dr Thomas Chauke, George Maluleke na van'wana. Marharaza u hundzile emisaveni hi Ndzhati 2016. Swi nga leswi, hi xixima gondzo leri a ri fambeke na xandla lexi a xi hoxeke xa ku ndlandlamuxa vunanga bya hina bya Xitsonga hi sagwadi ra Posthumous Award eka Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards.